Tere! Mina olen Marleen ja täna ma tegelikult ei räägi nii palju keeletehnoloogiast kui sellisest, sest kui aus olla, siis ma väga palju sellest veel ei tea. Aga minu eesmärk on teile siis tutvustada seda, kuidas meie aitame oma klientidel kasutada keeletehnoloogiat nende äriliste strateegiliste otsuste toetajana. Ja natuke siis minust. Ma liitusin Firestreami meeskonnaga umbes 3 kuud tagasi ja sellest sai ka minu esimene kokkupuude keeletehnoloogiaga. Sellegipoolest olen ma täna teie ees, sest üks asi, milles ma tunnen ennast mugavalt, on äriklientide ja protsesside haldus. Ja seda ma ka kliendi kogemuse juhina viljelen Firestreamis. Et minu tööülesanne või üks tööülesannetest on tuvastada ja viia meie äripoole vajadusi siis meie keeleteaduse ja meie arenduseni. Nüüd meil on kliendid erinevatest riikidest. Ja kuna ma ise olen üles kasvanud Soomes ja valdan ka seda keelt emakeele tasandil, siis minu hallata jäid otse loomulikult Soome ärikliendid. Ja oma siis, õnneks ma räägin ka pisut eesti keelt. Nii et mul on võimalik neid kahte keelt võrrelda ja viia siis sellist äripoole teadmist ka Firestreami endasse sisse. Ja miks on oluline? Miks me ei saa lihtsalt viia meie omi teadmisi Soome kultuuriruumi ja öelda, et enam vähem ju sama? Et mis siin nagu nii palju erinevat on? Et keel on enam vähem sama, kultuur on enam vähem sama. Siis tegelikult, kui me räägime ärist, siis need on kaks üsna erinevat maailma. Ja kui me räägime veel äriks tehtavatest otsustest ja see, kuidas me andmeid analüüsides sinna peaksime jõudma, siis me peame tegema vahet nendel kahel kultuuriruumil. Nüüd võib-olla, kui Firestreami nimi veel ei ole tuttav, siis Firestream on kliendivestluste analüüsi töövahend. Ja meie sisendiks on erinevad kontaktid. On kõned, e-kirjad, vestlused ja ka tagasiside. Nüüd meie viime siis need kontaktid ühtsesse keskkonda ja seal me muudame need nähtavaks ja analüüsitavaks. Muidugi selleks, et me saaksime seda teha, me peame tegema teatavaid taustatoiminguid. Näiteks, kuidas me saame hinnata kõnet ja e-kirja. Loomulikult me peame muutma kõne tekstilisse vormi. Ja lisaks sellele me teeme ka erinevaid automatiseerimisi taustal, et näiteks meil on võimalik teha lühikokkuvõtteid või prioriseerida ja ümber suunata kirju vastavalt siis nendest sisalduvale sõnavarale. Aga kus meie klient saab tegelikult käed külge panna, on see leidude osa. Sest me tahame, et meie kliendid läheksid nendesse andmetesse sisse. Nad läheksid ja uuriksid seda enda ärikonseptist lähtudest. Ja see võib olla näiteks, et neil on mingisugune kvaliteedinorm paigas. Ja nüüd nad tahavad lihtsalt valideerida, et jah, tõesti, meie kontaktides me olemegi või peamegi sellest kvaliteedinormist kinni. Või siis miks mitte kasutada Firestreami oma mingisuguse kampaania tulemuslikkuse hindamiseks. Et siin jällegi on, sa võid läheneda nendele andmetele erinevat viisi ja sul on vabad käed selleks. Kas sa tahad näha, et nüüd tänu sellele kampaaniale on kõnede arv näiteks tõusnud või on su eesmärk hoopis näha, et tänu sellele kampaaniale on kõnede arv vähenenud või kas sa tahad teada, mis seal kontaktides räägiti? Ja võib-olla tuleb välja, et hoopis protsessis on mingisugune viga ja terve kampaania on ohus. Need on need asjad või mõned need asjad nendest asjadest, mida meie kliendid saavad siis nende andmetega teha. Ja me väga soovitame, et sinna tõesti mindaks ka sügavuti sisse. Nüüd meie anname oma klientidele tegelikult õiguse valida, milliseid kontaktivorme analüüsida. Aga me tugevalt soovitame, et analüüsitaks kõiki. Sest väga raske on öelda ühe näiteks kõnede puhul, et see, mida me kuuleme kõnedes või see, mida me näeme kõnedes, see kehtib kõikide klientide puhul. Ja põhjus on selles, et tegelikult kliendid, ehk siis meie klientide kliendid, valivad selle suhtluskanali ise, vastavalt siis mingile murele või vastavalt teemale. Ma toon mõned näited. Näiteks kui teler ei tööta, siis ma pigem võib-olla helistan. Siis ma saan kliendi teenindale seletada, et siin on täpselt see punane tuluke ja sellised juhtmed tulevad välja ja need on nüüd siin logisevad. Ja ma saan temaga koos proovida katsetada ja jõuda mingisuguse tulemuseni.
Samas, kui mul on küsimus arve kohta, võib-olla ma tahan viidata mingile kindlale arvele, äkki ma tahan tõestada, et ma tegelikult ka maksin selle arve ära, siis on e-kiri minu jaoks mugavam vahend selleks. Või oletame, et ma olen internetipoes sooritamas just ostu ja siis tuleb välja lõpus, et see sooduskood, mis ma sain, ei töötagi. Nüüd ma näen seal all paremas nurgas seda vestlusakent ja ma saan oma küsimusele vastuse. Kui ma kirjutaksin e-kirja, siis selleks ajaks, kui ma saan selle vastuse, ütleme 2-3 päeva pärast, on mul ammu see ostukorv juba aegunud, on mul ammu see ost meelest läinud ja ma võib-olla ei sooritagi seda ostu lõpuni. Või siis, kas ma olen valmis olema järjekorras, kõnejärjekorras 20 minutit selleks, et saada 2 eurot soodustust. Järelikult, kui me vaatleme ainult ühte kontaktivormi, siis me näeme ainult ühte muret või ühte teemat ja me ei näe seda tegelikult, mis igal pool toimub. Ja sellepärast me alati soovitame, et võtke kõike arvesse ja meie seda pakume. Ja nüüd need kolm asja, mis ma siin näitasin, need on reaalajas toimuvad, reaalajas analüüsitavad andmed. Aga kui te mäletate, eelmise slaidi peal oli ka tagasiside küsitlus. Ja tagasiside küsitlus on selline põnev asi, mis on alati selle kontakti enda suhtes kas vähemal või rohkemal väral nihutatud. Aga ta võib anda meile väga palju informatsiooni sellest, milline on selle kliendi emotsioon meie suhtes. Ja kui me vaatame lihtsalt seda emotsiooni, et võt, klient on andnud meile 80, noh, kena teada, võib-olla ta on midagi isegi kommentaariks kirjutanud. Aga nüüd on meil võimalik kõrvutada seda sama tagasisidet ka nende kontaktide endiga. Ehk me saame minna vaatama, et võt, selle telefoni kõne pärast täitis meile sellise hinde. Ja nüüd on meil võimalik ideaalis öelda, et meie klient on meiega rahul, sest, või meie klient ei ole meiega rahul, sest, 1, 2, 3. Kas see on meie kliendi teenindus? Kas see on meie toode? Kas see on meie brand? Milles asi on? Ja kuna kõne on tegelikult üks kõige populaarsemaid kontaktivorme, tegelikult meie klientide puhul 50-70% kõikidest kontaktidest on kõned. Ja kõned on väga keerulised nii meie jaoks kui kliendi jaoks. Ja ma arvan, et võib-olla teile ka võib-olla pakuks rohkem põnevust, kui ma räägiksingi rohkem nüüd kõnedest. Ja miks meie Feelingstreamil tunneme ennast võib-olla, ütleme, mugavalt, mis puudutab kõnesid, siis praeguseks me oleme transkribeerinud üle 5,6 miljoni kõne. See tähendab, et meil on üle 3 miljoni tunni meediat, audiot siis. Ja kõnes nüüd on omad erisused. Aga eriti, kui me räägime kõnekeelest ja ärist, läheb see natukene veel keerulisemaks. See ilmselt ei tule teile üllatusena, et kui me võrdleme kõnesid teiste kontaktivormidega, siis kõnes on väga erinev lauseehitus. Seal on palju korrapäratust, kuna tegemist on vahetu vestlusega, siis seal mõtted hüppavad ja võib-olla ühes kõnes võib-olla alustame ühest teemast, lõpetame mingi teise või kolmandaga, aga meil on äripoolel vaja teada, et miks see klient meile helistas. Mis oli tema probleem? Kas ta sai lahenduse? Ja see on üks väga keeruline ülesanne, mida me lahendama peame. Siis kui me loeme neid transkriptsioone, siis alguses me võib-olla mõtleme, et issand jumal, me ei saa mitte midagi aru, mis siin räägitakse. Nii palju parasiid sõnu, nii palju sõnukordusi, nii palju kuidagi tundub, et valesti kirjutatud sõnu, tegelikult tuleb välja, et kliendid vahepeal räägivadki valesti. Aga me ei taha seda ära kaotada. Me ei taha toimetada oma neid transkriptsioone keeleliselt, vaid me tahame, et see ongi täpselt nii, nagu ta tuli. Ja põhjus on selles, et kuigi ta ei anna meile sisu poolest tegelikult mingit lisandväärtust, me ei saa nüüd öelda, et võt, kui sa kasutad sellist parasiitsõna, siis järelikult see sisu kuidagi muutub. Aga ei, aga see annab meile sellist peidetud vajaliku informatsiooni. Et kui me tahame hinnata näiteks seda, kuidas räägitakse, kui kompleksselt räägitakse, siis on just see asi, mida me tahame tegelikult arvesse võtta. Ja nüüd, miks ma alguses rääkisin oma Soome päritolust? Sest et minu ülesanne on tuua välja need erinevad siis need erisused, mis nende kultuuride vahel on ja just äri poole pealt. Esiteks see, kuidas me keelt kasutame. Kui me mõtleme eesti keelele, siis tegelikult on pigem vormi poolest kirjakeelele sarnane ja eriti ärilises kontekstis. Ja tegelikult
kõned või klienditeeninduse kõned on ka see, et ma võtan ennast kokku, ma nüüd räägin hästi korrektselt, ma tahan oma probleemi korrektselt esitada ja see paistab tegelikult nendest kõnedest ka hästi välja. Nüüd, kui me võrdleme seda soome keelega, siis Soomes on palju vabamalt kasutatud kõnekeelt ja seda nii suulises vormis kui ka tekstilises vormis. Ja ma ei ütle, et üks või teine on halb, absoluutselt mitte, et mõlemad on eripärad. Ja kui nüüd me tahaksime näiteks, ütleme, et meil on rahvusvaheline ettevõte, siis kas me saame öelda, et meil on mingisugune teatud standard, millele nii eesti kui soome keel saab vastata? No ilmselt mitte. Et me tegelikult peame lähtuma sellest, kui me teeme seda analüüsi, et kas me räägime soome keelest, kas me räägime eesti keelest, mis on see taust. Nüüd lühendid, mis on minu jaoks osutunud väga naljakaks, kui ma neid andmeid olen ise ka analüüsinud, et Soomes kasutatakse palju lühendeid. Ja millegi pärast on need ka kõigile väga hästi arusaadavad, et näiteks asiakaspalvelu, ehk siis klienditeenindus, öeldakse aspa ja seda öeldakse igal pool. Kõik teavad, et mis asi on aspa, see on täiesti normaalne sõna. Samas meil, ma ei tea, et meil oleks klienditeeninduse kohta mingisugust lühendit, võibolla meil on ettevõttes iseselt, aga niimoodi, et meil on kõigil mingi ühtne arusaam, mis on klienditeeninduse lühend. Võibolla meil ei ole selleks vajadust. Et võibolla meie jaoks on täiesti normaalne see, et me ütlemegi klienditeenindus ilusti välja ja meil ei ole seda tegelikult vaja. Aga võt, see tuleb tegelikult nendest kõnedest ka välja. Ja siis üks huvitav nähtus, mis on nüüd minu arust viimasel ajal võimendunud, on see, et kui eestlane kirjutab jotenne, aga ütleb ja nii edasi, siis soomlased võivad ka öelda ja nii nerespäin asemel jne. Ja kui nad tahavad veel rõhutada, siis nad ütlevad jne, jne. Ja see on nüüd midagi, millega me peame ka tegelema. Et nüüd meil on sellised lühendid, mis kõlavad nagu sõnad, kuidas me seda esitame, kuidas me seda analüüsime ja mida see kõik tähendab. Ja loomulikult numbrid. Et kui näiteks number 7 võib olla 7, 7, 7, see, seal on palju erinevaid viise, kuidas me saame ühte numbrit öelda. Ja kui me lähme veel kümnete ja sadade juurde, no siis see pilt läheb väga kirjuks. Ja noh, muidu poleks hullu. Loomulikult kasutage oma keelt nii rikkalikult kui saate, aga kuna me tegeleme ka sensitiivsete andmete, nagu näiteks nimede, aadresside ja numbrite anonimiseerimisega, siis meil on ikka päris paras peavalu seal selle müra sees orienteeruda, et need kõik numbrid ära tunda. Ja isikupära kohta on mul tegelikult viimasest ajast üks väga huvitav kogemus. Ma tegin kliendiga koostööd ühe projektiga ja selle projekti raames oli meil vaja siis kuulata ära mõned kõned. No läksin sinna kuulema siis ja kuidagi midagi tundus mulle veidrat, et kuidagi see klienditeenindaja oli liiga mugav. Ta oli noh, nii kuidagi avatud ja nii, noh, täpselt nagu ta oleks mul siin samas, minuga räägiks ja ma olen ta sõber. Ja ma ei saanud aru, et milles teema on, et kas nüüd on mingisugused reeglid äkki puudu või miks see nii on. Mis siis tuli välja? Ettevõttel tegelikult oli sisene poliitika selline, et nad ütlesid oma klienditeenindajatele, et palun, ärge lihtsalt olge teie ise, vaid pange võimalikult palju oma just keelelist eripära nendesse kõnedes sisse. Kõik teie murrakud, kõik väljendid, kõik släng, kõike kasutage, nii palju kui suudate. Ja ma tean, et meil on tegelikult Eestis ka on olemas selliseid ettevõtteid, kes ütlevad klienditeenindajatele, et palun, et olge nagu vabad, rääkige nagu sõbraga, aga vot sellist taset mina ei olnud enne näinud. Ja mitte jällegi halvas mõttes, see oli väga põnev ja see oli väga eriline. Meil ei jällegi peavalu, et kuidas me nüüd saame siis aru, mis on hea kõne, mis on sellele heale standardile vastav kõne, kui meil on nii palju varieeruvust. Ja see lihtsalt tõestab seda, et mitte meil ei ole, ütleme, keelelised, kultuurilised erinevused, vaid meil võivad ka olla ettevõttelised või ettevõttel põhinevad erinevused, mida me peame arvesse võtma. Ehk siis ma ei saa öelda, et ühel kliendil võt see on hea kõne tunnus ja teisel kliendil see peaks nagu kehtima talle ka või? Ei. Sellist asja me ei saa teha. Kuidas me nüüd siis jõuame sellest keeletehnoloogiast nende äriliste otsusteni? Esiteks, mida ma tahaks ära märkida, on see, et mis võib olla keeletehnoloogias on oluline põnev, ei pruugi äris seda olla. Inimesi ei pruugi väga huvitada see, et mis seal keeletehnoloogia poolel toimub. Ja meil ongi tegelikult kaks kasutajagruppi. Esimene grupp on juhid. Inimesed, kes tahavad näha lihtsalt üldpilti,
Vot see on see, mis toimub minu kõnedes. Need on need probleemid. Need on need võib-olla mingid statistilised näitajad. Aga ta ei taha teada, mida räägitakse või kuidas räägitakse või kas keegi ütles mingit teatud sõna. Teda ei huvita see. Aga ta oskab selle suure pildi panna oma ärikonteksti väga edukalt. Ja meil on siis eesmärk näidata neile võimalikult kiirelt ja mugavalt, kus on need peamised valukohad. Teine kasutajagrupp on selline, kes tahabki minna, tahabki kitsendada neid andmeid, tahabki minna sinna päris üksik kontakti tasemele, analüüsida seda, saada aru, et noh, näiteks klienditeenindus on hea näide, et kas me ikkagi teeme kõik selleks, kas me ikka vastame klienditunnetele. Ja neile me pakume siis võimalust mängida, uurida ja avastada. Muidugi eesmärk on neil mõlemal sama. Seal peavad sündima mingisugused ärilised otsused. Seal peavad tulema mingisugused avastused, mis aitavad toetada neid nende ärilistes otsustes. Ja nüüd ma lähen siis natuke sellise praktilisema poole peale, et päriselt saaksite aga aru, et kuidas see kõik töötab. Loomulikult on meil vaja selleks päringut. Me läheme nüüd nendesse andmetesse, me alustame päringust. See, kuidas me seda teeme. Kas me teeme seda võtmesõnade põhjal, kas me teeme seda mingisuguse statistilise näitaja põhjal, jällegi vabad käed. Tehke, kuidas soovite, tehke täpselt nii, nagu teie äris on seda vaja. Ja selleks, et näiteks võtmesõnade abil teha paremaid otsinguid, selleks me kasutame semantilise sarnasuse mudelit. Ja siin on oluline märkida seda, et me ei taha pakkuda ise võimalike alternatiivi nendele sõnadele, vaid need alternatiivid tulevadki selle kliendi enda sõnavarast. Sest me alati ei tea, mida tegelikult klient võib öelda. Et üks selline väga lihtne näide on maanteeametist, et kui maanteeamet räägib sõidukitest, aga meie räägime autodest, või maanteeamet räägib sõiduki juhtimise õigusest, noh, meie jaoks on see autojuhiluba või juhiluba. Kuidas me leiame need õiged sõnad, need sõnad, mida päriselt ka kasutatakse? Vot selleks me kasutamegi semantilist sarnasust. Ja noh, muidugi see oli lihtne näide, need võivad olla väga keerulised avastused. Siin on üks näide nüüd inglisekeelsest chatist, et kuidas on võimalik näiteks head aega öelda. Noh, chat üsna selline reguleeritud vorm, võiks arvata, et ega siin väga palju erinevus ei ole, tegelikus on midagi täiesti muud. Et kui me tahame, et meie klient läheks nüüd sinna otsima ja avastama neid andmeid, siis me tahame, et ta näeks tegelikult, mis on need sarnased sõnad, mida ta peaks otsima üldsegi. Aga me ei taha tegelikult põhineda ainult võtmesõnadel, sest siis me oleme väga piiratud. Siis me teame täpselt, mida ma lähen otsima. Ma alati ei tea, mida ma lähen otsima. Ma tahan, et süsteem ütleks mulle, kuule, võt, siin on midagi erilist või siin juhtub midagi, et mina vaata sinna. Siis selleks me rikastame oma tekstilisi andmeid. Et me saaksime aru nende kontaktide sisust, ilma, et me päriselt lähme ja kuulame ja võib-olla loeme sadu tekste. Me ei taha seda teha. Ja üks selline lihtne näide, kuidas neid andmeid rikastada, on jagada need teemadesse. Selleks on meil juhendamata ja juhendatud masinõppe. Ja juhendatud masinõppe on selle poolest väga kliendisõbralik, et me teeme seda ju koostöös temaga. Me määrame ära, mis on need reeglid, mis on need eesmärgid, mis on need kategooriad üldsegi, mida nad tahavad uurida. Siis me märgendame ja me õpetame masina välja, et ta saaks nendest tekstidest tegelikult aru, ta oskaks nad kategoriseerida. Ja nüüd on meil väga lihtne enda äri kontekstist lähtudes vaadata, et võt sellistel põhjustel on meile helistatud. Ja üks mitmest võimalusest veel neid tekstilisi andmeid rikastada on see, et me määrame kõnede ja meelsuse nende märksõnade abil. Nüüd see on kindlasti selline teema, mille kohta pärast tuleb küsimus ja ärge küsige. Ma ei oska vastata. Aga põhimõte on see, et tegelikult kui te küsite, et kas näiteks sarkasmi saab ära tunnistada kõnes. No vastus on, et ei saa. Aga samas meil ei ole seda võib-olla vaja ka. Et ärilises mõttes need on sellised üksikjuhud ja seda tegelikult klienditeeninduses nii palju ei ole. Aga me tahame näha, kus on ikkagi selline suur ekstreemsus, et kus me tõesti näeme, et võt, siin on väga palju negatiivsust, me peame siia nüüd pöörduma või et me tahame näha, et võt, mingites teemades on rohkem. Et me võib-olla vaatame seda veel väga kõrgel tasemel, aga ikkagi see on jällegi üks selline lisasammuke, millega me saame rikastada seda kliendi arusaamist nendest andmetest.
Siis me tegeleme ka statistiliste andmete rikastamisega. Ja see on nüüd selles mõttes põnev, et need andmed on kõik olemas. Need on kõik seal taustsüsteemis olemas, aga me ei kasuta neid tihti peale. Et võib-olla on kliendil mingisugused eesmärgid näiteks, et temal peavad olema kõikide keskmiste kõnede pikkus võt selline või et igas kõnes peab olema võrdset dialoogi või ei tohi olla monoloogia. Noh, need on kõik need andmed, mis meil on juba olemas, kuidas me nüüd neid rakendame. Et selleks me siis toome ka selle nähtavale, mis seal kõik toimub. Ja see võimaldab meil sisu ja vormi tegelikult koos analüüsida. Mitte me ei räägi ainult sellest, millest räägiti, vaid ka kuidas sellest räägiti. Jällegi, kui me räägime ärist, me ei saa öelda, et see on see mustvalge lahendus ja see töötab igakord. Vaid alati võivad ka probleemidel või nendel teatud kõneliikidel olla erinevad profiilid. Mõnes kõnes on täiesti normaalne, et on vaikust hästi palju. Mõnes jällegi ongi pikad monoloogid, no näiteks müügikõnedes. Ja kuidas me siis neid hindame? Selles mõttes peab alati võtma arvesse seda taga. Ja nüüd sellise kokkuvõtmana, et kuidas me siis seda keeletehnoloogiat tegelikult kasutame? Meie ülesanne ei ole öelda kliendile ette, et võt need on need asjad, mida sa pead uurima ja võt täpselt nii sa pead neid uurima ja võt need on need standardid, millest sa pead lähtuma. Vaid meie pakume selle vabaduse, selle võimaluse minna nendesse andmetesse sisse, avastada, leida neid nende jaoks olulisi, neid leide. Kas see on siis, ütleme, rahvusvahelises ettevõttes ongi, et sa pead arvestama seda Eesti või mingid muu riigi eripärasid. Ja meie siis pakume siis turvalist kohta, kus nad saavad neid andmeid uurida. Ja jällegi igakord, kui midagi minnakse uurima ja igakord, kui tehakse ärilisi otsuseid, siis ei piisa sellest, et me teame enam vähem, mis toimub. Vaid need otsused on alati väga kaalutletud ja kindlasti see keeletehnoloogia ei ole ainuke asi, millele põhineme. See ei ole see, kust me võtame järgmise aasta eesmärgid, vaid need on need väiksed asjad, millega me saame tegelikult väikeste sammudega liikuda sellise parema ja võib-olla kliendisõbralikuma. Nii, mul kadus heil ära. Aga enne kui ma lõpetan, ma viskaks veel sellise küsimuse õhku või sellise mõtte õhku, et teil kindlasti tarkadel inimestel on mingeid ideid, et kuidas me nüüd siit edasi lähme. Kuidas me saaksime kliendile pakkuda mingisuguseid indikatsiooni, mingisuguseid signaale selle kohta, et midagi on toimumas nende klientidega. Et klient on lahkumise äärel või et klient on nii rahul, et ta on kohe valmis maksma rohkem ja ostma rohkem. Et kui teil on selles suhtes ideid, siis lõunasöögil pöörduge minu ja Risto on seal taga, pöörduge Risto poole ja räägime. Aga aitäh minu poolt. Aitäh, Marlen. Senikooni võib-olla meil auditoriumis ka mõeldakse küsimustele. Ma ise küsiksin ka sinu käest, et millised on teie mõned edulood olnud? Kus te olete aidanud selle kõnesünteesi ja tekstisünteesiga võib-olla ettevõtetel jõuda paremat äriliste otsusteni? No meil on praegu, tegelikult mul on ühe kliendiga just koostöö pooleli, no hea küsimus mulle on ju, kes ma olen 3 kuud olnud, aga mul on kliendiga koostöö, et kuidas just analüüsida seda tagaside küsitlust. Ja et me saaksime aru, et nende eesmärk on mitte ainult muuta võib-olla väga negatiivset, positiivseteks, vaid nad tahavad teada, kus klient on jäänud neutraalseks ja tahavad selle pöörata siis positiivsuse poole. Ja see on üks väga-väga keeruline ülesanne, sest et see, kuidas inimesed hindavad, on väga erinev. See, kuidas võib-olla, kui me hindame 10-pallisüsteemis, siis mõne jaoks 8 on tegelikult väga hea. Ettevõtte jaoks on 8 ja 7 on nagu neutraalne, see ei ütle mitte midagi. See klient ei ole meie jaoks positiivne. Ehk siis kuidas sealt nagu neutraalsusest positiivsuse poole jõuda, see on üks keeruline ülesanne ja seda me praegu üritame lahendada. Ja me oleme juba jõudnud nii kaugele, et meil on mingid esimesed plaanid, kuidas me siis hakkame, mida me hakkame tegema selleks, et see tõesti muutuks sealt. Et me oleme jälginud, ütleme, ka näiteks monoloogide arvu, jälginud seda, kuidas see kõne tegelikult siis välja näeb. Et mida me oleme avastanud on see, et see kui keeruliselt räägitakse, see kui rikkaliku sõnavaraga räägitakse, see tegelikult mõjutab ka kliendi hinnad meile.
et võib-olla siis seal ongi selliste sõnakordusi, võib-olla seal korrutatakse mingit ühte ja sama asja, et klient nagu tahab lahendust saada, aga kliendi teenida muudku korrutab ühte ja sama asja. Ja see nüüd siis mõjutab tema hinnet. Et sellised asju on võimalik teha ja see on väga põnev. On teiste põnev, palun. On küsimus. Tööd mitmekeelsus nii Soomes kui Eestis on keelte sekku. Kliendi teeninduses kindlasti tuleb eesti, vene, inglise, soome, inglise, võru, saami, nii edasi. Kas te filtreerite lihtsalt välja ja jätate eesti või soome keele alles või teil on mitmekeelsed siis mudelid? Meil on tegelikult väga mitmekesine keele taust. Meil on seal, meil on ka inglise keelt on ju, meil on rootsi keelt, vene keelt, läti, leedu, mis meil oli saksa keelt. Ja, et me võtame neid arvesse loomulikult ja me ikkagi tahaksime või seda me teeme ka, et tihti peale nendest näiteks kõnedes, kui klient ootab seal, siis ta valib endale keele. Väga lihtne indikatsioon või väga lihtne signaal meile, et aha, see kõne tuleb selles keeles ja siis me hakkamegi selles keeles seda hindama. Aga samas meil on ka võimalik siis seal seda keelt hinnata. Ja kui nüüd seal alguses, ühe kliendiga on meil selline mure, et seal alguses käib inglisekeelne muusika päris pikalt ja meie siis mudel saab aru, et aha, siit tuleb inglisekeelne kõne. Tegelikult see ei tule. Et siis seal on vaja teha väikseid timminguid selleks, et me saaksime tegelikult selle õige keele sinna, aga üldiselt meie mudel on võimalik, jah, sellega on võimalik tuvastada seda keelt ja siis hakata transkribeerima selles keeles. Kui ettevõtte juht tahab üldiseid järeldusi, kas annab neid teha mitmekeelse signaali põhjal? Ja. Et kas seal tuleb mingisugused keele eripärasid? Et ma ei tea, selles või nagu meil enne just räägiti, et eesti keeles ei väljendada väga palju positiivseid emotsioone, mis on vale muidugi, aga kindlasti neid eripärasid on need... Kas see mõjutab seda tööd kuidagi või lihtsalt oletame, et kõik on sama lihtsalt? Kas tõlgime või paneme kokku keskmisse? Ei, aga ütleme nii, et seal peab olema väga teadlik sellest, et mis on nendest kultuuristest toimub, mis nendest keeltest toimub. Ja tegelikult see üks eelis võib-olla, mis meie platformil on see, et kui me tahame vaadata neid erinevaid keeli, me ei pea otsima neid täpselt samasuguste tingimust alustel. Et kui me näiteks võtamegi need võtmesõnad või võtame mingid märksõnad, mida me hakkame otsima, siis otsimegi kõike koos, aga vastavalt siis nendele keeltele on ju. Et seal on neid, sa pead lihtsalt olema väga tark oma otsingus, oma päringus ja kõik on võimalik. Kas ma lubasin liiga palju ristama? Kas on veel küsimusi? Ma olen Karl. Teid huvitab kliendi emotsioon, aga te teete seda praegu sõnade põhjal, et kas te olete proovinud ka neid emotsioone tuvastada otse kõne spektrist või akustikast, mitte siis transkribeeritud sõnadest? Risto vasta, palun. Mul on abi jõud siin kaasas. Et me oleme seda proovinud küll. Osad kliendid on seda ka isegi küsinud. Keeruliseks saab see, et tegemist on spontaanse kõnega, kus me ei saa kontrollida, millega helistatakse, kuidas seal räägitakse. Ja seal juhtubki see, et näiteks toome mingi keelulise näite, et vanemad inimesed, kellel on halvem kõrvakuulmine, räägivadki valjuma häälega, mis kui see on varjukeskmised kuulat, mõjub karjumisena. Tegelikult see inimene ei karju seal, ta lihtsalt räägibki kõvema hääletooniga. Ja teisi pidi näite, mis ma olen näinud mingites kõnedes, on see, et kus hääletoon ei muutu, on väga malb, väga mahe, aga see sõnavare, see, mida seal räägiti, oli ülimalt sarkastiline. See on selline passiivagressiivne eestlasik võib-olla. Et kuna me ei ole saanud, leidnud viisi, kuidas see oleks piisavalt täpne, et oleks mõni klient oleks nõus sellest maksma, siis seda hetkel me kahjuks ei tee. Kommentaar, et järgmise sügissemestri algul tule minu juurde ja ma otsin sulle magistrendi, kes selle ära teed. See on väga hea mõte. Siin on üks küsimus veel. Sa tahtsid, et ei küsitaks selle meelsuse kohta, aga ma ikka küsin ka kuna. Kui te seda meelsust määrate, siis kas ainult kahel tasandil, et positiivne või negatiivne, ja neutraalne, ütleme, või siis te veel kuidagi nagu spetsiifilisemalt seda meelsust märgendate või teete? Põhimõtteliselt Risto võib vastata, aga
on võimalik mõlemat moodi teha, on ju? No laias laastus oleneb jällegi, mis see vajadus on, et on võimalik lihtsalt jaotada kahte kategoorisse või kolme kategoorisse, positiivne, negatiivne, neutraalne. On võimalik, et me kuidagi skoorime seda mingisuguses skaalas, et on rohkem või vähem. Ja on võimalik ka niimoodi, et me võtame veel mingisugused erinevaid emotsiooni aspekte või spektreid sinna arvesse. Viimast küll äriliselt väga palju keegi ei ole kasutanud, või et no, pärast on see, et mis ma nende tulemustega peale hakkan. Üldjuhul huvitab see, et leiame üles need, kus on mingisugune negatiivne meelsus ja mingisugune negatiivne tonaalsus sees, et mis seal toimub. Minul on kus küsimus, et te praegu, võib-olla just sinult, Marlene, kui sa tegeled kliendikogemusega, siis te tegelete sellega, et kliendikogemust peegeldada või aidata kujundada ettevõtetel. Kas te näete, et teie võimalus on ka tagasi peegeldada kliendile midagi oma enda kogemuse kohta või sa oled palju rääkinud sellest, et see on nagu selliseid, et sa tahad kogu infot kätte, tahate kogu infot kätte saada, mida midagi välja jätta. Kas siin on, kui kas või nii-öelda unistada või mõelda, mida te, ma ei tea, kas te seda teete või mitte, aga kas siin on midagi ka kliendile tagasi saada? No, väga no ütleme nii, et tegelikult, kui me nüüd vaatame kliendi teenindust kui sellist, siis kõik, mis me teeme, kõik, mis me sealt tegelikult välja leiame või üles leiame, kus klient on rahul olematu ja nüüd me teeme mingid korrektuure, siis see paistabki kliendile välja. Et otseselt jah, mingid kommikarpe me selle peal võib-olla ei hakka saatma, aga võib-olla see on ka variant, et me näeme, et siin oli, klient oli, noh, ta sai nagu nii hea kogemus ja nüüd võimendame seda veel. Saadame tal veel kommikarbiga koju ja vaatame, mis ta ütleb. Et miks mitte? Loomulikult. Et lihtsalt tuleb olla ettevõttel avatud sellistele mõtetele ja... Ja kui nad tahavad panustada kliendi kogemusse, siis siin on üks viis jällegi, kuidas leida need parimad palad. Et võib-olla ongi just need negatiivsed, kellele me saadame selle kommipargi karbi. Et oleme pettuvatest, jah. Ja aitäh. Kas meil on veel küsimusi, Marlene? Mul on selline üks uudishimus, lihtsalt üks küsimus, et kas teie klientide hulgas on kedagi sellist, kes... on huvitatud või siis on välja töötamas vestlusrobotit enda kodulehele või siis e-poodi või kui kannas, kuna teil seda andmestiku on nagu hulgim? On küll, aga tahad äkki veel täpsustada? Ei. Ei, tegelikult on küll, jah, meie klientide hulgas on selliseid, kes on mõelnud, kellel juba on see kasutusel ja kes on mõelnud selle peale ja miks mitte kasutada tegelikult neid samu andmeid, mis meil juba on kõnedes ja igal pool, et mida need kliendid tegelikult küsivad ja kus me saaksime suunata teda poti poole. Aga nagu ma seal alguses mainisin ka, et klient tahab tegelikult ise selle valida, selle kontakti viisi, et ma igal juhul, noh, arvete küsimus, et ma võib-olla ei pöörduks poti poole, et see ei ole nagu see, formaat, aga et mis on need küsimused, kus me saame suunata ja samamoodi, mis sealt siis, kui juba see robot on käigus või seda juba kasutatakse, siis näha ka, et millised on need vastused ja kus robot jääb hätta, kus see suunatakse siis kliendi teenindajale, et võt, siin ei saanud robot hakkama ja teha nendest järjeldusi ja parandada seda, et loomulikult. Küsin ka veel küsimuse, et kuidas nende chatbotidega üldse siis nagu suheldakse, et kas see on selline rohkem nagu googeldamine, et ainult paar märksõna või kirjutatakse välja täis lausetega või et kuidas te... Kuidas ma hindaks seda? No, väga erinev. Noh, no, samamoodi nagu kõnedes, väga erinevad kõned, väga erinevad vestlused on ka bottidega, aga mida ma olen märganud on see, et kui muidu võib-olla... e-mailis või e-kirjas minnakse või kirjeldatakse olukorda ja siis kirjeldatakse probleemi ja võt, nüüd mul on selline küsimus ja ollakse hästi korrektselt, siis chatide puhul minnakse lihtsalt kohe asja juurde. Lihtsalt küsid oma küsimuse, noh, kas said vastust või ei saanud, et seal on palju lühemad laused, palju konkreetsemad ja võib-olla palju lihtsamad asjad ka, sest inimesed juba teavad, et ei saa aru, kui ma kirjutan natuke keerulisemalt. Et seal on tegelikult selline kultuurist tulenev või teadmisest tulenev juba teadmine sees.